Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны парламент Дзанайты Барисы кандидатурӕ премьеры бынаты ныффидар кодта. Схъӕлӕс ыл кодтой 56 депутаты. Дзулы аргъыл гӕнӕн ис ӕмӕ бафта нӕ бӕстӕйы алы регионы дӕр. Уый цӕимӕ баст у, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ газы службӕйы минӕвӕрттӕ рацыдысты рейды, бӕрӕг кӕнынц газы гӕрзты куыст. Аиппытӕ ссардтой ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы хицауад снысан кодта социалон-экономикон райрӕзты 42 стратегион ног хъӕппӕрисы 2030 азмӕ. Хыгъды фӕнысан кодтой ӕхсӕз сӕйраг къабазы – социалон фӕзылд, арӕзтад, экологи, нымӕцон райрӕзт, федералон ӕмӕ регионалон хицауад, экспертон ӕмӕ наукон организацитӕ, бизнесы архайдимӕ снысан кодтой фондз цӕттӕгӕнӕн кусӕг къорды. Бакуыстой 205 хъӕппӕрисыл, ныууагътой сын сӕ ахсджиагдӕртӕ. Республикӕйы парламенты депутаттӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдарӕй сфидар кодтой Дзанайты Барисы кандидатурӕ. Схъӕлӕс ыл кодтой 56 депутаты. Раздӕр ын йӕ кандидатурӕ парламентмӕ бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ног премьер паддзахадон куысты у фӕлтӕрдджын. За эти годы зарекомендовал себя профессиональным и эффективным управленцем в тех сферах, которые ему были поручены. Будучи вице-премьером правительства и полномочным представителем республики при президенте Российской Федерации, он пользуется уважением коллеги и имеет высокий авторитет на федеральных площадках. Даже за тот небольшой срок, который мы работаем вместе, и учитывая важность вопросов, которые решаем, я убедился в его квалификации и неравнодушном отношении к делу. Самое главное, Борис Борисович имеет системный стиль и опыт работы. Сӕргълӕууӕг ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы ӕххӕстгӕнӕн дисциплинӕмӕ. Республикӕйы парламент ӕмӕ хицауад хъуамӕ рахизой ӕмгуыстады ног къӕпхӕнмӕ. Последние дни состоялись заседания парламентских комитетов, где вы все имели возможность поговорить с Борисом Борисовичем о перспективах работы органов исполнительной власти и основы вашего взаимодействия. Я говорю в первую очередь здесь о тесном значит, взаимодействии и совместной работе законодательной и исполнительной ветвей власти. Только так мы получим ключ к решению важнейших задач, направленных на повышение качества жизни жителей нашей республики. Дзанайты Барис парламенты уӕнгтӕн загъта бузныг, аргъ ын кӕй скодтой ӕмӕ йыл кӕй баууӕндыдысты, уый тыххӕй. Из направлений на развитие республики и улучшение благосостояния наших граждан сегодня очень важны. Эту работу мы должны делать вместе с парламентом, органами исполнительной власти, с руководством районов республики во благо нашей Осетии и всего нашего многонационального народа. Задач предстоит очень много, которые мы должны будем совместно решать. И я сделаю все, чтобы максимально оперативно решать все те вопросы и задачи, которые будут стоять перед правительством. Абон сбӕрӕг парламенты ӕхсӕзӕм ӕмбырды депутатӕй Дудайты Чермены кӕй сӕвзӕрстой, уый. Бафиппайын хъӕуы, ӕмӕ Дудайты Черменӕн депутаты мандат радтой Паддзахадон Думӕйы ӕстӕм ӕмбырды депутат Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийӕ. Кочиты Роберт ӕмгъуыдӕй раздӕр йӕ бартӕ кӕй суӕгъд, уымӕ гӕсгӕ. Бирӕ азты ӕнтыстджын архайды фӕрцы республикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл Тускъаты Таймуразы схорзӕхджын кодтой Цӕгат Ирыстоны намысы майданӕй. Республикӕйы кадджындӕр хӕрзиуӕг райста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Тускъаты Таймуразӕн арфӕ ракӕнгӕйӕ фӕнысан кодта, премьер йӕ размӕ вӕрд фарстатӕ бӕстонӕй кӕй ӕххӕст кодта ӕмӕ зӕрдӕдары дарддӕр дӕр ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, ууыл. Дзанайты Барисӕн йӕ ног куысты бынаты тыххӕй арфӕ ракодта Тускъаты Таймураз. Уый абон йӕ бынат суӕгъд кодта. Кусӕг фембӕлды ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты ӕууӕлтыл ӕмӕ республикӕйы нацпроектты мадзӕлттыл. Дзанайты Барис тынг фӕбузныг Тускъаты Таймуразӕн йе мгуыстады тыххӕй. Йӕ ног гӕнӕнты та йын йӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Хицауады хӕдзармӕ Тускъаты Таймуразы разамындӕй ацыд хицауады радон ӕмбырд. Хицауады уӕнгтӕ дзырдтой экологийы, зӕххыты фарстатӕ ӕмӕ хъалон исӕн къабазы хъуыддӕгтыл. Хӕстӕгдӕр дыууӕ мӕйы республикӕйы цӕудзысты зиутӕ. Дыгуры районы та баурӕдтой базары куыст, уымӕн ӕмӕ хъалон исӕн службӕйы хыгъды нӕ уыд. Дзӕуджыхъӕуы базарты ӕмӕ стыр дуканиты куысты фӕткыл дзырдтой хицӕнӕй. Премьеры бынаты уӕвгӕйӕ, фӕстаг хӕслӕвӕрд Тускъаты Таймуразӕн баст уыд сӕ куыст банывыл кӕнынимӕ. Фӕллойадон ӕмӕ хъалонисӕн кодексмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ аиппытӕ ма уа. Йе мкусджытӕн Тускъаты Таймураз арфӕ ракодта ӕмӕ сын загъта, дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй куыд архайой. Цӕгат Ирыстоны ныхас цӕуы дзулы аргъы фарстайыл. Сӕйраг хойраг гӕнӕн ис ӕмӕ иу сом фӕзынаргъдӕр уа. Уый баст у йӕ кӕнӕггаг ӕмӕ инфляцийы аххосӕй, хойрӕгты ӕргътӕ хӕрдмӕ кӕй ныццавтой, уыимӕ. Дзулы аргъы фарста дзырддаг сси нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр. Уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсынц Цӕгат Ирыстоны хицауады минӕвӕрттӕ. Экономикон рӕзты министрадӕн Сергей Меняйло бабар кодта хъуыддагыл сахадын. Дзуапдӕттӕг министрады уӕнгтӕ фембӕлдысты дзулфыцӕн куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ. Дзулфыцджытӕ хъаст кӕнынц, зын уавӕры кӕй сты, уымӕй. Цӕмӕй уӕлдай хӕрдзтӕ мауал ӕййафой, уый тыххӕй баныхас кодтой ӕмӕ уыцы иуимӕ алы ран дӕр дзулы аргъ нӕ фӕзынаргъдӕр уыдзӕн. Кӕд ыл бафта, уӕддӕр уыдзӕн Цӕгат Кавказ ӕмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылды регионты хсӕн сӕ асламдӕртӕй иу. Мы, как орган исполнительной власти, ну, по законодательству не имеем такого права и таких полномочий регулировать цены на продукты питания. Но тем не менее, к нашему мнению прислушиваются. Я хотел выразить благодарность вот, руководителям этих предприятий, что они работают с нами в тесном контакте. Искусственное сдерживание и ограничение могло бы привести к фальсификации хлеба, то есть снижение его качества. А наша задача такая, чтобы хлеб наши потребители получали в соответствии, произведенный в соответствии с ГОСТом. Поэтому здесь вот принято такое компромиссное решение и в пользу и потребителя, и в пользу, и чтобы предприятия отрасли могли находиться на плаву. Цӕгат Ирыстоны скъолаты сывӕллӕттимӕ хъомыладон ӕмӕ психологон куыстмӕ фылдӕр ӕргом здахдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнады процесстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕсивӕдыл ӕвзӕрырдӕм сахадой. Уый тыххӕй ахсджиаг у къласы разамонджыты, психологты куыст. Уыдон хъуамӕ иртасой сывӕллоны миддуне, бӕрӕг кӕной, скъоладзау цы уавӕры цӕры, уый. Фарстайыл бакусынмӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы бындурыл фӕзындзысты психологон-педагогон ӕххуысы центртӕ. Фӕлтӕрдджын эксперттӕ сывӕллӕттимӕ кусдзысты комкоммӕ хуызы. Ковид-пациентты реабилитацийыл дзырдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы наукон-практикон конференцийы рӕстӕг. Уӕрӕсейы регионтӕй ахуыргӕндтӕ фӕхай кодтой сӕ фӕлтӕрдзинад низимӕ тохы. Алы ног технологийӕн дӕр ис йӕхи хъомыс ӕмӕ пайдадзинад фидӕны. Ӕрмӕст хъӕуы, цӕмӕй сӕм паддзахады ӕрдыгӕй фылдӕр фӕкаст цӕуа. Конференци ацыд наукӕмӕ технологиты азы фӕлгӕты. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ нырыккон авналӕнты руаджы апарахат кӕнын национ чиныгдоны ацыд наукон-практикон конференци. Ӕхсӕнадон архайджытӕ, ӕвзагзонынад ӕмӕ ахуырады къабазы эксперттӕ ӕрдзырдтой национ, сӕрмагондӕй та ирон ӕвзаг кибертыгъдады руаджы райрӕзын кӕныны тыххӕй. Фӕнысан кодтой, абон ирон ӕвзаг цы уавӕры ис, уый дӕр. Ӕрдзырдтой йӕ бахъахъхъӕныны мадзӕлтты тыххӕй. Ӕвзаджы фӕрстытӕ кӕнӕм, куыд ӕй бахъахъхъӕнын хъӕуы, куыд ыл бакусын хъӕуы раздӕр, дарддӕр куыд рӕздзӕни. Афтид ирон ӕвзаджы кой нӕ кӕнынц ам адӕм уый тыххӕй, ӕмӕ афтид мах адӕмы зӕрдӕтӕ нӕ риссынц се взаджы тыххӕй. Раст мӕнӕ уӕртӕ дынджыр этностӕ ӕмӕ дынджыр адӕм, уыдон дӕр ма тыхсынц се взӕгтыл. Мах та уӕлдай тыхст кӕнӕм уый тыххӕй, ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ риссынц ӕмӕ нӕ фӕнды нӕ рӕсугъд ӕвзаг парахат куы кӕна. Фестиваль Дни науки фӕлгӕты рагагъоммӕ профессионалон цӕттӕгӕнӕн центры ацыд тымбыл стол. Центры специалисттӕ амалхъомад ӕмӕ экономикӕйы къабӕзты минӕвӕрттӕ ӕрныхас кодтой сӕ риссаг фарстатыл, сарӕзтой сӕ рӕзтыл иумӕйагӕй бакусынӕн пълан. Уымӕй уӕлдай ма фестивалы фӕлгӕты центры уыдысты скъоладзаутӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтой туризм, VR ӕцӕгдзинад ӕмӕ компьютерон хъӕзтыты 3D-моделированийы. Сӕхимӕ бафӕлвӕрдтой квадрокоптертимӕ кусгӕйӕ. Очень объемно, очень Нӕ республикӕйӕн уый ахсджиаг хъуыддаг у, стыр пайда хӕссы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ӕмгуыст кӕнӕм нӕ республикӕйы ӕппӕт районтимӕ дӕр. Рассказывали Радзырдтой нын, квадрокоптертимӕ куыд кусын хъӕуы, куыд тӕхынц, цӕмӕн хъӕуынц, уыдӕттӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Скодтам виртуалон ӕцӕгдзинады кӕсӕнцӕстытӕ. Се руаджы федтам Париж. Тынг цымыдисаг уыд, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Арӕх вӕййы фехъусӕн, ахуыргӕнӕджы куыст у зын, фӕлӕ арфӕйаг. Хъуамӕ зӕрдӕйӕ уарза йӕ дӕсныйад, фӕндаг ссара ахуырдзаутӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Гуырын сӕм кӕна ныфс, ӕууӕнк ӕмӕ уарзондзинад, цӕуыл сӕ ахуыр кӕны, уыцы хъуыддагмӕ. Ахӕм ахуыргӕнӕгыл банымайӕн ис Гокъонаты Ларӕйы. Сечеры скъолайы къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кодта фӕндзай дыууӕ азы размӕ ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвгъауӕй лӕвар кӕны сабитӕн. Адӕмы хсӕн нымад ӕмӕ кадджын адӕймагимӕ фембӕлд Дзӕдзойты Фатимӕ. Биологийы наукӕ цы у ӕмӕ дзы куыд спайда кӕнӕн ис, уый Гокъонаты Лара кӕддӕриддӕр ӕвдисы цымыдисаг хуызы. Алы скъоладзау дӕр йӕ урокты сӕмбӕлы диссаджы зонындзинӕдтимӕ. Ахуыр кӕнынц дун-дунейы фӕлдисондты конд, сӕ равзӕрд, сӕ бирӕкӕнынад ӕмӕ сӕ рӕзт. Ахуыргӕнинӕгты наукӕйы ног ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизын кӕнын у Гокъонаты Ларӕйӕн йӕ сӕйраг нысан. Сечеры скъолайы кусы ныр фӕндзай дыууӕ азы дӕргъы. Йӕ предмет нымайы ахсджиагдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕртӕй иуыл. Уымӕн ӕмӕ иртасы ӕрдз. Это можно объяснять. Ног темӕ бамбарын кӕнӕн ис куыд цӕстуынгӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕй пайда кӕнгӕйӕ, афтӕ презентацитӕ ӕмӕ видеонывтӕй пайдагӕнгӕйӕ дӕр. Ныртӕккӕ гӕнӕнтӕ бирӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Нырыккон технологитӕ уроктыл сабиты ноджы тынгдӕр сцымыдис кӕнынц. Уый тыххӕй сӕ Гокъонаты Лара пайда кӕны ӕппыныдзух. Ӕрвылбон ног иртӕстытӕ, хатдзӕгтӕ, Биологийы гӕнӕнтӕ сты ӕгӕрон. Лариса Хазаретовна очень хороший учитель. Она все Тынг хорз ахуыргӕнӕг у, алы ногдзинад дӕр нын амоны бӕстонӕй, арӕх пайда кӕнӕм таблицӕтӕй, нӕхӕдӕг дӕр саразӕм проекттӕ, докладтӕ. Лариса Хазаретовна привила мне любовь к биологии. Нӕ ахуыргӕнӕджы урокты биологи тынг бауарзтон, ныр мӕ фӕнды дохтыр суӕвын, уыцы хъуыддаджы дӕр мын ӕххуыс кӕны. Ӕрвылбон мӕ фӕсурокты цӕттӕ кӕны олимпиадӕтӕм, фӕлварӕнтӕм. Ахуыргӕнӕг сабиты ӕрмӕст алыварс ӕрдзы сусӕгдзинӕдтимӕ нӕ зонгӕ кӕны, Фӕлӕ сын амоны, ӕцӕг наукӕйы ног мадзӕлттӕй пайда кӕнынӕй кӕй нӕ хъӕуы тӕрсын. Ӕмӕ йын йӕ историмӕ куы ркӕсай, уӕд фенӕн ис, дзыллӕйы къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдонӕй бирӕтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы кӕй рауадысты. В школе невозможно работать, если не любишь. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, уӕд скъолайы иувӕрсты цӕуын хъӕуы. Хъуамӕ уарзай дӕ дӕсныйад. Мӕнмӕ уроктӕ куы нӕ вӕййы, уӕд мын зын вӕййы. Сӕрдыгон каникултӕ куы вӕййынц, уӕд та скъола уӕлдай тынг ӕрымысын, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ сабитӕй мӕ бон нӕу. Этот вот энтузиазм, вот это вот... Кӕддӕриддӕр зӕрдӕргъӕвд, йӕ дӕсныйадыл ӕмӕ скъоладзаутыл ӕнувыд, ахуыргӕнӕджы ном Хуыцауӕй лӕвӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг у. Гокъонаты Лара ахуыргӕнӕгӕй кусын куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ бирӕ скъоладзауты сцымыдис кодта биологимӕ. Йӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕ абон сты ӕнтыстджын дохтыртӕ, фармацевттӕ, ахуыргӕнджытӕ. Ӕрӕджы Гокъонаты Ларӕйы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы номӕй. Я с детства мечтала стать учителем. Ахуыргӕнӕг суӕвыны бӕллиц мӕ мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ ис. Ацы скъолайы ахуыр кодтон ӕмӕ ацы скъоламӕ ӕрбацыдтӕн кусынмӕ дӕр. Ӕмӕ дын дӕ фӕллойӕн аргъ куы кӕной, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ Гокъонаты Лара фӕллад нӕ зоны. Уӕрӕсейы ахуырады сгуыхт кусӕг йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ кусы ныртӕккӕ дӕр. Ууыл дзурӕг сты йӕ ахуырдзауты бирӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ иунӕг фыст йӕ фӕллойадон чиныджы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕг райдыдта ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ газы службӕйы специалисттӕ ӕрвылазон рейдты рацыдысты. Фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ бӕлвырд кӕнынц цӕрджыты хъармгӕнӕн системӕтӕ уазӕлттӕм куыд цӕттӕ сты, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Специалист газы хӕтӕлы хӕйттӕ кӕм баиу вӕййынц, уыцы бынат байсӕрды сапон фынкӕй. Ахӕм хуызы уайтагъд сбӕрӕг вӕййы, газ искуыцӕй уӕгъд цыд кӕны ӕви нӕ. Фыдбылыз ма руадзыны тыххӕй зӕрдӕхсаинаг хъуыддаджы хъӕуы аварион службӕмӕ фӕхабар кӕнын. Радон рейды рӕстӕг рабӕрӕг къуылымпыдзинӕдтӕ. Сегодня работник Горгаза Нӕ горӕты газы службӕйы кусджытӕ сӕ басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг кодтой, хӕдзары газы гӕрзтӕй газ уӕгъд цыд кӕй кӕны, уый. Сӕрмагонд службӕйы специалисттӕ уайтагъд бынаты ӕрбалӕууыдысты. Сӕрмагонд гӕрзтӕй газ уӕгъд цыд кӕны ӕви нӕ, уый хи бон раиртасын дӕр у. Газ ӕмхӕццӕ у ӕдӕрӕн зӕгъгӕ буаргъӕдимӕ. Ис ын йӕхи тӕф. Хӕдзары мидӕгӕй адӕймаг куы фембара, уӕд ӕнӕмӕнг дзургӕ у газы службӕйы специалисттӕм. Регулярно мы проводим профилактические. Ӕппынӕдзух аразӕм газы службӕимӕ ахӕм рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан адӕмы фыдбылызӕй бахизын ӕмӕ ӕдасдзинады фарстатӕм се ргом раздахын. Дзурӕм сын, газы гӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Специалисттӕ рейдтӕ расидынц ӕрвылаз. Уавӕр сбӕрӕг кӕнынц газы техникон лӕггӕдты тыххӕй бадзырдтӕ цы хӕдзӕрттимӕ бафыссынц, уым. Зачастую у нас выявляются ситуации, где абонент неправильно использует газовое оборудование, самовольно устанавливает их, неправильно выводит дымоходы и закрывают вентканалы, что влияет на работоспособность газового оборудования и может привести, не дай бог, к печальным последствиям. В случае выявления подобных ситуаций с нарушением дымовых каналов и вентканалов оборудование бывает отключено на месте. До момента, когда абонент предоставит акт на дымоход, что он исправил, тогда подача газа возобновляется. Уазӕлтты рӕстӕг газӕй чи фӕхъӕстӕ вӕййы, уыдоны нымӕцыл бафты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ газы службӕйы специалисттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй газы гӕрзтӕй пайда кӕнгӕйӕ къӕрцхъусдӕр уой. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фонд «Быть добру» хъӕппӕрисӕй ацыд хӕрзаудӕн акци Дзӕуджыхъӕуы тугдӕттӕн станцӕйы. Акцийы нысан у Дыгъуызты Артурӕн баххуыс кӕнын. Лӕппумӕ ис гуырдзӕй рахӕсгӕ зӕрдӕйы низтӕ. Хъӕуы йӕ зӕрдӕйӕн операци скӕнын Германийы. Донортӕ компенсацийы хуызы цы фӕрӕзтӕ райсой, уыдон се ппӕт дӕр арвитдзысты фондмӕ. Хочется поблагодарить всех. Фӕнды мӕ ӕппӕт донортӕн дӕр бузныг зӕгъын. Акцийы архайынц алы кары адӕм дӕр. Бацархайӕн дзы уыдзӕн, Артурӕн операци куы скӕной, уый онг. Ӕрвылбон алкӕй бон дӕр у станцӕмӕ ӕрбацӕуын. Ам сын цы фӕрӕзтӕ радтой, уыдонӕй сӕ бон у лӕппуйӕн баххуыс кӕнын. Ам сын цы фӕрӕзтӕ радтой, уыдонӕй сӕ бон у лӕппуйӕн баххуыс кӕнын. Уырны нӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ Артур Германимӕ кӕй ацӕудзӕн, уый. Вообще в целом кровь сдавать это полезно. Тугдӕттын пайда у, алчидӕр ӕй хъуамӕ ӕмбара. Ныртӕккӕ фарстайыл арӕхдӕр дзурын кӕй райдыдтой, уый хорз у мӕнмӕ гӕсгӕ. Сидын алкӕмӕ дӕр, уӕ бон кӕд у, уӕд ӕрбацӕут ӕмӕ туг раттут, афтӕмӕй искӕмӕн стыр ӕххуыс бакӕндзыстут. Цӕгатаг полярон зӕххытӕ быронӕй ссыгъдӕг кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ архайынц Чистая Арктика, зӕгъгӕ, проекты. Акци райдыдта Таймыры. Активисттӕ уым балӕудысты Уӕрӕсейы 12 регионӕй. Бархионты фыццаг къорд сӕмбырд кодта бырон 12 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы дзаг. Ӕдӕппӕтӕй 150 тоннӕйы. Фӕзуат бафснайдтой, ныр та йӕ саив кӕндзысты. Дыккаг къорд хауӕццӕгтӕй ссыгъдӕг кодта Полярный круг, зӕгъгӕ, стеллӕйы алфамбылай. Ацы мӕй ма цалдӕр экспедицийы бакусдзысты Карелия, Архангельск ӕмӕ Мурманскы облӕсты. Чистая Арктика акцийы сӕйраг хӕс – Уӕрӕсейы полярон зӕххыты сыгъдӕгдзинад. Нырма уал базылдысты Арктикӕйы зӕххыты 70 гектармӕ. Фӕсивӕд сӕмбырд кодтой згъӕрхауӕццӕгты цалдӕр сӕдӕ тоннӕйы. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр сси национ театрты фестивалы дыууӕ номинацийы уӕлахиздзау. Бацархайдтой дзы спектакль «Ромео ӕмӕ Джульеттӕ-имӕ. Сӕвӕрдта йӕ Уильям Шекспиры зындгонд трагедимӕ гӕсгӕ Уалыты Гиви. Фестивалы экспертон къамисы ӕдӕппӕтӕй ӕркаст 15 спектакльмӕ. «Ромео ӕмӕ Джульеттӕ» бахастой хуыздӕрты хыгъдмӕ. Фестивалы уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Спектакль «Ромео ӕмӕ Джульеттӕ» бирӕ ӕрыгон артисттӕн байгом кодта фӕндаг ирон театры сценӕмӕ. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Веронӕйы цы цаутӕ ӕрцыди, уыдон Уалыты Гиви рахаста нырыккон дугмӕ. Спектаклы руаджы йӕ фӕндыди фӕсивӕдимӕ сӕхи взагыл аныхас кӕнын. Уымӕн ӕмӕ дзы цӕуыл дзурынц, уыдон абон дӕр сты ахсджиаг. Ӕцӕгӕлон нӕм ис, нӕ бары нӕ ныббардзӕн ӕмӕ бардзырдӕй нӕ хъусут нӕ, нӕ ныббардзӕн. Шекспиры трагедийыл рӕстӕг нӕ тых кӕны, абон дӕр, 400 азӕй фылдӕр рацӕугӕйӕ, адӕмы зӕрдӕты ӕвзӕрын кӕны арф ӕнкъарӕнтӕ. Ӕрӕджы спектакль равдыстой национ театрты ӕппӕтадӕмон фестивалы Дагестаны. Экспертон къамисы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ спектакль бахастой хуыздӕр спектакльты хыгъдмӕ. Йӕ спектаклы тыххӕй райстам мах номинаци «За лучшую женскую роль» ӕмӕ «За лучшую режиссуру». Йӕ ма мын уыдис иу спектакль сӕвӕрдтон Лакский театримӕ. Уый дӕр Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ «Укрощение строптивой». Йой тыххӕй дӕр райстам куыд хуыздӕр сылгоймаджы фӕлгонцы тыххӕй, куыд хуыздӕр режиссурӕйы тыххӕй ӕмӕ куыд хуыздӕр спектакль стыр формӕйы. Ромео ӕрыгон актер Гуцаты Тамерлан, Джульеттӕйы фӕлгонц та раргом кодта Ӕгкацаты Амина. Сӕ дыууӕ дӕр сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты рауагъдонтӕ. Артисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзурынц ӕрмӕст сӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕгас ӕрыгон фӕлтӕры номӕй. Сӕхӕдӕг дӕр сты уацмысы хъайтарты кармӕ хӕстӕг. То, что это фестиваль. Фестивалы архайыныл хъуыды дӕр нӕ кодтон. Мӕ хӕс у уацмысы мидис адӕмы размӕ рахӕссын ӕмӕ йӕ кӕддӕриддӕр ӕххӕст кӕнын. Нӕ театралон къорд иууылдӕр сценӕмӕ рацыдыстӕм нӕ театры равдисынмӕ. Уый дӕр ма зӕгъдзынӕн ӕмӕ уацмыс иронау бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕны адӕммӕ, арфдӕр бахъары зӕрдӕмӕ. Ирон театр та кӕддӕриддӕр йӕ кадджын ном сӕрыстырӕй хӕссы. Дыууын ӕхсӕзӕм ноябры ӕппӕтадӕмон театралон форум «Золотой Витязь»-ы фӕлгӕты Мӕскуыйы Армен Джигарханяны театры равдисдзысты спектакль «Ричард ӕртыккӕгӕм». Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъуыдыджын ӕмӕ мидисджын рауад Хъоцлаты Сосланы фыццаг куыст. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ йӕ бафӕндыд дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ногдзинӕдтӕ уырыссаг адӕмон аргъӕуттимӕ бабӕттын. Цы дзы рауад ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд аивадуарзджыты зӕрдӕты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Социалон хызӕгты ногдзинӕдтӕ нырыккон сывӕллӕттӕн ӕнӕзонгӕ не сты. Дыгурон театры артисттӕ чысыл аивадуарзджыты размӕ рахастой райдианӕй кӕронмӕ дӕр уырыссаг адӕмон аргъӕуттӕй нывӕзт спектакль «Чудо-зверь». Театр у цардайдӕн, уымӕ гӕсгӕ дзы аккаг бынат ӕрцахстой ныры дуджы ӕвдисӕнтӕ. Цӕвиттон, хъӕды халон тетушка Кар разынд блогер. Смоки-поки айс, а на этом я с вами прощаюсь. Целую крепко. Ваша супер-пупер-мега-репка. Опа! Хъоцлаты Сосланӕн ацы спектакль куыд режиссерӕн, афтӕ у йӕ фыццаг куыст. Кӕд сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕн уацмысыл ӕмбӕлгӕ уагыл бакусын ӕнцон нӕу, уӕддӕр ӕй культурӕйы ацы къабазы йӕхи бафӕндыд афӕлварын. Фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм ссарын фӕндаг. Спектаклы сӕйраг хъуыды у арф ӕмӕ цымыдисаг. Уӕдӕ куыд ӕцӕг аргъау, афтӕ лӕвӕрд ис егъау хъомыладон хӕстӕ. Главная тема спектакля – это Спектаклы темӕ баст у, ныртӕккӕйы фӕсивӕд йӕ цардвӕндагыл кӕй равзары, ахӕм фӕндагыл. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ домӕнтӕ дӕр ивынц, кӕнынц алыгъуызон. Афтӕмӕй сын равзарын вӕййы зын. Сослан аивадмӕ хуымӕтӕджы не рбафтыд. Къорд рӕстӕг ирон аивадӕн лӕггад кӕны ирон фӕндыры зӕлтӕй. Уымӕ гӕсгӕ спектакль ӕххӕст уыд куыд кафтӕй, афтӕ зардӕй дӕр. Сӕрмагондӕй спектаклӕн фыст уацмыстӕ нӕ разынд, уымӕ гӕсгӕ сӕ театралон къорды минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой сӕхӕдӕг. Ӕвзӕрстой иуыл зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр музыкалон уацмыстӕ. Данный спектакль, конечно же, Ацы спектакль куыд мӕ бон у, афтӕ музыкӕйӕ схъӕздыг кодтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, рауад динамикон, музыкалон. Цымыдисаг та уый уыд, ӕмӕ актертимӕ ӕмархайд кодтой чысыл уазджытӕ дӕр. Сӕ хъӕлдзӕг худт актерты ныфс бауагъта, ногӕй та кӕй сӕмбӕлдзысты. Райгондӕй баззадысты хистӕртӕ дӕр. Бацыдыстӕм спектаклмӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Тынг зӕрдиагӕй йӕм бакастыстӕм. Сывӕллӕттӕ сӕ хъуыдыйы куыд у, афтӕ ноджыдӕр фӕндид ма сӕ тынг ӕрбацӕуын. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ спектаклы декорацитӕ сты хӕрзхуымӕтӕг, сӕйрагдӕр у актерты хъазт. Спектакль цардмӕ рауадзынмӕ та сӕм тынг фӕкаст Дыгурон театры аивадон разамонӕг Гергиты Ларисӕ. Уӕдӕ фидӕнмӕ ног хъуыдытӕ дӕр фӕзынд. Ныртӕккӕ уал Чудо-зверь-ы хъайтартӕ ирон сценӕйӕ сдзырдтой уырыссагау. Фӕлӕ йыл ноябрмӕ бакусдзысты ӕмӕ дыгуронау дӕр сдзурдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕппӕтуӕрӕсеон культурон-спортивон фестиваль «Мирный Кавказ». Сарӕзтой йӕ дӕсӕм хатт. Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты спортсментӕ ӕртӕ боны дӕргъы сарӕхстдзинад ӕвдисдзысты спорты иуӕндӕс хуызӕй. Программӕйы джиу-джитсу, ӕфсӕддон къуххӕст, тайаг бокс, самбо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон ерыстӕ кадджын уавӕры байгом кодтой спорты галуан «Манеж»-ы. Сарӕзтой концертон программӕ дӕр. Архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Кочиты Сослан. Культурон-спортивон фестиваль аразджытӕ сты нӕ республикӕйы спорты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕстон аивӕдты цӕдисы хайад Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан – Уӕрӕсейы регионты хсӕн культурон бастдзинад фидардӕр кӕнын. Хӕлардзинады уидӕгтӕ ауадзынӕн ерыстӕ сты хорз бындур. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕдӕппӕтӕй фестивалы 1000 спортсменӕй фылдӕр кӕй архайы. Кӕстӕртӕ ӕвдисынц ам сӕ хъару, ӕдде нӕ фӕлӕ иннӕтӕ сӕм кӕсынц се мбӕлттӕ мӕ райсом боны дон дӕр зӕгъдзысты, мах дӕр цӕуӕм ӕмӕ спортивон залы нӕ хъару бавдисӕм, нӕ ахуырдзинад фӕхуыздӕр кӕнӕм, мӕ ныййарӕгӕн уымӕй хуыздӕр ницы и. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.